Ki pe dir, zordi dan Minit Ekolo, mo pou donn zot de trwa tips pou nou gard nou laplaz prop. Koumdi sa sante la, il y a le ciel, le soleil et la mer. Abe konn gard li prop. Par exanp, kan nou pe al lamer, anou pran labitid amenn enn ti sak poubel avek nou. Koumsa nou bann boutey plastik, nou bann tisou, bref, tou bann zafer ki nou servi, nou kapav met li ladan, koumsa nou pa polie lanvironnman. Aster la, kan ou fini ranpli sak la, ou pa nek zet li la, koumadir nek poz li dan enn kwin. Swa ou rod enn poubel lor laplaz, ou met li ladan, ouswa ou amenn li kot ou e ou zet li dan ou poubel. Enn lot manier kot nou kapav ed gard nou laplaz prop, se atraver volontarya. Ena bann kanpagn de netwayaz de plaz ki organize e sa pa kout nou nanye port nou volonter. Ouswa zot mem zot kapav organiz bann kanpagn netwayaz, koumsa sa permet nou netway nou laplaz, gard nou laplaz prop e anmemtan zot kapav pas enn ti moman avek zot bann zami. Aster la, si zot pa gagn letan pou volontarya, abe li bien sinp. Prosenn kout zot al laplaz e ki zot trouv salte, mem si pa zot ki'nn zet li, li pa kout zot nanye ramas li, parski zot pe fer enn bon zes pou nou lanvironnman. Si zot anvi konn inpe plis lor lekolozi an zeneral, zot kapav chek sit yesnosolutions.org. Nou zwenn biento pou enn lot Minit Ekolo.